Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Pak Nurkolik di channel Nurkolik 06. Ini meliput mobil Cherry, guys. Mobil Cherry. Nah, itu bodinya cakep-cakep semua. Nih, bodinya dari belakang tuh cakep semua, bodi cakep semua. Cakep semua, guys. Bodinya keren pokoknya. Tuh, bodinya keren sekali, guys. Tuh, ya kan, biru semua, cakep. Tuh, bodinya cakep, cakep sekali pokoknya bodinya. Sangat bagus sekali, guys. Sangat bagus sekali. Peleknya itu ya. Peleknya sangat cakep. Bodinya aduhai, guys. Tuh. Dia punya plat D, guys, platnya. Terawat sekali, mobilnya sangat terawat. Sangat terawat sekali ini mobilnya. Sangat bagus. Tapi sekoknya masih kasar. Sekoknya kasar, guys. Peleknya tuh sangat bagus sekali. Nah, tampak depannya sangat menarik, guys nih. Sangat bagus sekali, guys nih. Sangat bagus sekali. Tuh, bodinya masih mulus. Bodinya mulus. Cakep. Tampak belakangnya tuh masih original, guys.
masih original sekali. Ye.